Azul, azul d rrbeḥ fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. I kunwi, i kunemti, timseflidin-iw, ay imsefliden-iw i iwalfen tettabaɛem-iyi-d. Ad wen-d-iniɣ d tamerbuḥt n useggas agraɣlan i ilulen n 2022, u ssarameɣ yufa-yaɣ-d akk bxir wa ɛla xir, u ad d-yeglu d lehna d wayen ẓiden yakk ad tt-id-yessekcem ɣer yixxamen-nneɣ. Xas akken i nekkni yennayer-nneɣ daɣen atan laḥal ad d-yaweḍ. Ad wen-d-iniɣ am akken i ken-ɛuhdeɣ, nniɣ-awen ad wen-d-fkeɣ la recette la génoise kan. Umbeɛd dikent ma yella ka yekfa-yi lweqt di la vidéo-agi, ad d-sfehmeɣ daɣen ɣef wayen yeɛnan crème chantilly, amek i t-xeddmen. Akka. Akken tettwalim xedmeɣ-d tlata les bûches n useggas agraɣlan. Yiwet n ccikula, yiwet n les fraises akked yiwet daɣen n noix de coco. Sxedmeɣ kan, nniɣ-awen ad wen-d-sfehmeɣ ɣef la génoise-agi. Xedmeɣ setta tmellalin u stebɛeɣ-tt-id s 200 gram n sskeṛ. Wa rniɣ-as daɣen 200 gram n lfarina. Ma d tinna n ccikula xedmeɣ setta tmellalin akked 200 gram n sskeṛ, 150 n lfarina, 50 nniḍen xedmeɣ-t d ccikula n wuren. Wigi i d-yennan ɣef la levure chimique, nekkni ur tt-ssexdameɣ ara, ɛla xaṭer, am akken i wen-d-nniɣ, la génoise-agi ad tt-id-nessali meqbel ad taweḍ ɣer lḥamu. U ilaq kan ad tuɣalem ɣer srid-nni i d-xedmeɣ akkenni, i wakken ad twalim amek i d-tban, amek i d-ssuliɣ timellalin-nni akk d sskeṛ. Ad nɛeddi ad nezwir setta tmellalin akk d 200 gram n lfarina. Neḥwaǧ arubu n trisiti i wigad, xaṭer ma yella ka s ufus, ad wen-yeṭṭef lweqt aṭas, aṭas. Xas akkenni s urubu n trisiti ad yeṭṭef 10 ddqayeq i wakken ad d-alint tmellalin-agi akked sskeṛ-agi. Ad twalim yuli-d, yekkuffet-d, yuɣal d aẓayan mliḥ, mliḥ, mliḥ. Dinna yewweḍ ɣer wanda ara s-nernu lfarina-nni i d-xtareɣ akkenni 200 gram. Akka, ad nettarra s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel kan, i wakken kan, yeɛni, ur iɣelli ara wayen i d-nessuli meqbel. D acu kan, ilaq ad nekkat ɣer lqaɛ, ɛla xaṭer ma ken-texdeɛ lfarina-agi, tetteffer, ad teffer, ilaq ad tt-nerwi, u daɣen ilaq s lemḥadra. Dinna nekkini xtareɣ-d ssniwa di tɣuzi, ad tesɛu 44 les centimètres, ma yella ka di tehri ad tesɛu 34 les centimètres. Akka i setta tmellalin. Ad necɛel lfur-nneɣ ɣer 150 n lḥamu, u teḥwaǧ la génoise-agi ad d-teww 15 n ddqayeq ɣer 20 n ddqayeq, yeɛni ɛla ḥsab n lfur-nwen. Nekkini ad wen-d-iniɣ ur ttmuquleɣ ara lkulli ddqayeq-agi lkulli, mi tt-walaɣ tuɣal d tazeggaɣt tewwa. Ad wen-d-iniɣ rrqem-agi lkulli, tihenna n les fraises, ɛawdeɣ-as, mačči akken i tt-xedmeɣ di live i s-twalam tura akkagi. Axaṭer ula d nekkini, ad wen-d-iniɣ xuṣṣeɣ di rrqem, yeɛni aql-i ad lemdeɣ yid-wen. Tanemmirt tameqqrant i kunwi d-yewwin amecwar-agi yid-i, u ad wen-d-iniɣ aseggas ajdid amerbuḥ i kunwi, i kunemti i iwalfen tettabaɛem-iyi-d, u ssarameɣ-awen ad d-yeglu s lehna d ḥellu yakk i yimuḍan anda ma tellam, wa wen-d-yawi ayen yebɣa wulawen-nwen. Neɛya acḥal ayagi d lcovid, wa t-yessebɛed akkin fell-aneɣ, wa nuɣal am zik-nni. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, qqimut yid-i di tedwilin i d-iteddun. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.